Olulu sasazo lwendaba sisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphala phambili. Ithi asicela sibhatalwe so sibe ne-revenue evakalayo sikwazi ukuncedisa abantu ngeenkonzo. Umasipali amathole eMpuma Koloni uthi imali engange-200 million rand ayityalwa ngamasebe karhulumente nangamacandelo abucala iqhoka unikezelo lweenkonzo ezifana namanzi nogutyulo kubahlali abangathathi ntweni. Kudutyulwa kwabulawa abantu abane kwindawo yogobityholo iMary Me eSoshanguve ePitoli. Beautifully done, he's eliminated two and still pushing on now. Can South Africa finish it off? Move again! Gets his first for South Africa! Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana bafana uHugo Bruce uchulumancile kuba iqela lakhe lifumene amanqaku amathathu kumdlalo kaGroup C wokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Umasipala wesithili amathole eMpuma Koloni uthi imali engange-200 million rand ayityalwa ngamasebe karhulumente nangamacandelo abucala iqhoka unikezelo lweenkonzo kuluntu ezifana namanzi nogutyulo. La masebe atyala umasipala aqukela ezempilo, elezemfundo nelemisebenzi yoluntu. Lo masipala utsala nzima ukufumana irhafu zeenkonzo ebantwini. Imali etyalwa yimizi kulo masipala engaphezulu kwe-billion rand. Izikhuntyu zemali ezingabhatalwa ngamasebe karhulumente kunye nosomashishini zongeza umthwalo kulo masipala nosele utsala nzima kakade. Sithetha nje sijonga nemiqathango esayithatha efana no-legal actions, but ke leyo izolandela mva. Sizawuqalisa ngale nto ye-intergovernmental relations. Sithetha-thethane, which siyathetha-thethana suthi abantu abaze ngaphambili bazobhatala. And then emva koko sobe sesijonga ukuthi ke umphi obhatele umphi owenze ama-arrangements okubhatala, and then bese silandela ke nge-actions efanele zilandelekile. Kodwa khona sithi asicela sibhatalwe so sibe ne-revenue evakalayo sikwazi ukuncedisa abantu ngeenkonzo. Umhlalutyi wezopolitiko uyichazele meko njengento ebuyisela umva kulo masipala. Abaphetheyo abanamdla abanye uzisa inkonzo eluntwini and aba-prioritizing umba wenkonzo, ngoba if bebecingelo hlobo ngokuphucula ubomi babantu ngebewenza umsebenzi wabo ngendlela efanekileyo. Lo masipala uyasokola ukulungisa imibhobho yamanzi ngokomgangathweni ngenxa yokungabi namali. Ndingulubabalo Dada kwindaba ze-SABC ndiseMpuma Koloni. Kubulewe abantu abane ziyabonzakeleyo abasibhozo babalekiselwe esibhedlele emva kokuba kuqhambuke ingxabano kwindawo yogobityholo iMary Me eSoshanguve kuMantla ePitoli. Lo mbhodamo ugqabhukileyo kufunyenwe le mizimba yesine ibhubhileyo inamanxeba okutsha. When the group approached the five, a quarrel broke which ended with 4 dead and 8 injured. The motive for the attack will be determined by investigations. At this stage, no one has been arrested as yet. The provincial and district serious and violent crime investigations, together with forensic experts, are currently combing and interviewing witnesses on the scene. Basesoshanguve bathi bakhwanqisekile sesisiganeko nabasibone sthendi kumakhasi ezonxibelelwano bathi oku kubothusile kangangokuba ngoku abaziva bekhuselekile kwaye bacela ingalo yomthetho ingenelele. Ne ke sekopela go gore ka gore batho ba ba patrolang mo abana dilo tsa go patrola. Uthi abantu abagadayo abanazo izixhobo ezaneleyo ukwenza umsebenzi wokugada, basebenzisa izabhokhwe kube abo banemipu bangakwazi ukuzikhusela kubo. Uyacela amapolisa angenelele ngezixhobo. They come with a plan gore how will they protect this area. I think that they are not being protected enough, more especially when it comes to SAPS, because we have been reporting a lot of cases in regards to the crime that is happening in this area with no positive response from SAPS.
Ngexesha loshicilelo koku ingxelo epheleleyo ngababandakanyekayo kweli tyala okanye abarhanelwa abakabanjwa logama uphando lusaqhuba emapoliseni. Kwiindaba ze-SABC ndingulisa Dumezweni. Amapolisa bambe abarhanelwa ababini abatyholwa ngokuthubelezisa iziyobisi kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo eCaptain Park eRhawutini. Indoda eneminyaka engama-24 yaseBrazil kunye nowasetyhini banqakulwe ngamapolisa besagaleleka nje kweli besuka eSão Paulo kwilizwe laseBrazil. Abarhanelwa ababini ababanjwe kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo eRhawutini babanjwe bephethe iziyobisi zecocaine kwaye uvavanyo luye lwaqhutywa lungqinisise ukuba ngokwenene zizo ezi ziyobisi zifunyenwe kwesisibini. Ngokwengxelo yamapolisa lityeli lesihlanu kubanjwa abantu abarhanelwa ngokuthubelezisa nokushishina ngeziyobisi kwesi sikhululo senqwelomoya susela ngoJanuwari kulo nyaka. The process of releasing these substances is ongoing, and the final quantity and value of the seized drugs will be determined upon completion. In addition, we have discovered and confiscated more cocaine concealed inside the suspect's luggage. Further investigations are underway to establish any potential links between the two individuals. On Friday, the 21st of March, we have also intercepted a shipment of white powder suspected to be heroin worth over 200,000 rand. Preliminary investigations suggest that the shipment was destined for London in the United Kingdom. Kungoku nje uKennel Amanda van Wyk uthi kusaqhutywa uphando ngalomba. Umfundi wesikolo samabanga phezulu eLimpopo behlatywa wabulawa kufuphi nesikolo sakhe eRhathoka ngaphandle kwasePolokwane uNcwatywe namhlanje. Imimoya iphantsi logama amaxhala ixhomile kwilali yaseRhaselebe ngaphandle kwasePolokwane bekusithwandlelantle kumloto othe wahlukana inyama nomphefumlo ngendlela engaginyisi mathe kwaphela. Kambe ke usapho oluphantsi kweli lifu limnyama lithi oko intliziyo zingamahlwili benqukulekile kukuphulukana nentombi yabo ibisantamisa ikamva eliqaqambileyo. We find it very difficult to accept the death of Rebotile, and we still need answers as to the reason why Rebotile was killed. Kananjalo kumbono Mxesibe obuzimasele inkonzo yokungcwaba umuloto ibikwangabe befunda naye kwisikolo samabanga phezulu iClass Mutapho. But she died so bad. She was my friend and I was close to her. The way we can cope is to remember that wherever she is, she's with God. Kuvakaliswe ngelithi phambi kosuku lwesiganeko sokubulawa kukamloto ngokuhlwa ubandulelelo mini lentwazana ibonene noxambuliswano phakathi komama wayo noyise ongamzaliyo. Uphando lokuqala lutyhila ukuba uzamile ukungenelela kwathi kwakusa lamtshonela emini ngokuhlaselwa nguyise ongamzaliyo walishiya elimiweyo. Uluntu lumemelela ukuba umtyholwa angayinikwa kwaphela ibheyile. Asking the law enforcement agents to fast track this process of making sure that that man rot in jail. Ukanti ke uMehlape ubekwe ityala lokubulala ubukrelemnqa nokundlandlathekisa. Ngomvulo uza kuvela isihlandlo sesibini kwinkundla kamantyi yaseMankweng. Kwalapha ezindabeni aza kakuhle amalungiselelo omsitho okubhiyozela iminyaka engama-50 wasekwa umbutho weInkatha Freedom Party noza kubanjwa ngomso. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Umbutho we-African Transformation Movement uthi sele kushiyeke nje kancinci ukuba uthi thaca umthetho sayilwayo lawula ukuziphatha kwabo bamele imfuno zamazwe abo bekwelinye ilizwe, i-Foreign Agents Bill ngesilungu kwindlu yowiso-mthetho. Ukudadela enzulwini ngalomba sinesithethi salombutho uZama Ntshona. Siyakwamkela Zama. Qabaqaba ingaba kutheni i-ATM ithathe isigqibo sokuthi thaca lo mthetho sayilwayo? Enkosi kakhulu. Singumbutho we-African Transformation Movement sabona ukuba
kukhona isankxo esiye sibe khona kwilizwe loMzantsi Afrika. Uthi xa usilandela sibe silandelwa yimali esuka ngaphandle, sibe nefuthe kumthetho nopolitiko kwilizwe loMzantsi Afrika. Sizama ukulwa ke ngokifuthe lamanye amazwe elinokuthi libe liyaphila kweli lizwe sikhusela uMzantsi Afrika. Zama xa mhlawumbi iParliament yanqwala ngawo, ingaba iza kubanceda ngantoni abemi beli? Sifuna ukuqinisekisa ukuba imithetho yelizwe loMzantsi Afrika yenziwa ngabemi belizwe loMzantsi Afrika. Akukho zinhlola ezisebenzela amanye amazwe ezifika apha zibe nefuthe ezinalo kwenziweni kwemithetho, kuyilwa kwayo, nokuba zibe zimobilize ngendlela ezawubangela ukuba abemi belizwe loMzantsi Afrika bazibhaqe bephila phantsi kwemithetho engeyiyo imithetho yelizwe loMzantsi Afrika. Niyakuthi thaca nini mhlawumbi xa nithekelela, kwaye iza kuthini inkqubo yakuthi ilandelwe emva kokuba niwuthe thaca lo mthetho? Kungoku nje kumanqwanqwa okugqibela okuqinisekisa ukuba siwukrola ngendlela efanelekileyo. Emveni koko silindele ukuba sawufaka eParlamente, iParlamente izawusinika umkhomba-ndlela ukuba sihamba njani. Nangomnye umba usematheni Zama, sithi xaxa kumba wokugxothwa kaIbrahim Rasool eMelika, i-ATM ithini ngalo? Si-African Transformation Movement masitsho into yokuba sidanile kodwa sothukanga. Kuyabonakala ukuba ilizwe laseMelika lithathe isigqibo ngelizwe loMzantsi Afrika. Sazi ukuba yinto edibenisele kunye nokuba thina sizi-alayine namazwe ase-East kwi-BRICS, okanye ukungavumi kwethu kumbambo Omar al-Bashir esando kwenza ngoku kokuthatha uIsrael simthathe simse kwinkundla zamazwe ngamazwe. Sicinga into yokuba besicutshiwe leli lizwe ngoba isinawukuba bubuxoki besolidarity kunye neAfriForum obusiwe ngaphambili eMelika, ngoba iMelika lilizwe elikwazi ukuqokelela ubuchwepheshe nolwazi. Xa lifumana okanye likholelwa inkqubo engeyiyo okanye ulwazi olungelulo, kungokuba iAmerica sube ifuna ukuyikholelwa loo nto. Ngamafutshane, ngaba nilindele ntoni kumongameli? Kumongameli silindele into yokuba ngelithuba lodwa sizame ukuqinisekisa ukuba siyakwazi ukungciba iintanda ezibonakalayo ezikhona phakathi kwala mazwe mabini. Kodwa kubalulekile ukuba siyibone ukuba iMelika isicuphile. Le nto ibangela ukuba amazwe aseAfrika kuzawufuneka adibane, sibone ukuba iinkqubo ezifana ne-United States of Africa, one currency for Africa, trade agreements ezikhona eAfrika, asinobe siqhubela phambili ngazo. Sine-minerals kwilizwe leAfrika with over 1 billion yabantu abakhona, sinokwazi ukuziqhubela ngaphandle kwefuthe lamazwe asentshona. Sibuyele kwimiba ye-ATM, okugqibela makhe siphume ecaleni kancinci ke ngokumntu, kukho amarhe ukuba kunyulo lomasipala kulo nyaka ozayo ningasebenzisana nombutho we-MK, kwinyani kangakanani oko? Inkosi kakhulu. Umbutho we-African Transformation Movement kungoku nje eParlamente ukwi-Progressive Caucus ne-MK lapho. Into esiyenzileyo nje kukuthi masisebenze ngaphakathi eParlamente nangaphandle eParlamente. Lawuthi ke xa mhlawumbi livuthwa okanye intetho zibhekelisela phambili kunoba kunjalo sinixelele, kodwa kwangoku sisathi makukhululwe umntana omnyama. Sibulele kakhulu ngexesha lakho. Inkosi kakhulu. Lo ke ibinguzama Ntshona, isithethi sombutho we-ATM. Iqela Inkatha Freedom Party lifinca iminyaka engama-50 kule mpelaveki. Lo mbutho wasekwa yiNkosi uMangosuthu Buthelezi ngomhla wama-21 kwinyanga kaMatshi ngo-1975, wawufudulwa ubizwa njenge-Inkatha National Cultural Liberation Movement okanye Inkatha Yenkululeko Yesizwe. Elalithi lilindele abaxhasi abangaphaya kwama-30,000 abaza kuba inxalenye yemibhiyozo kwibala iMangosuthu Buthelezi eUlundu KwaZulu-Natal, nanjengoko lifinca 50 weminyaka. Kambe ke inkokheli ye-IFP ingqinisise ukwaneliseka kwayo ngamalungiselelo onke aquka ubuxhakaxhaka beli xesha. Bungaza iminyaka engama-50 iqembu labakhona yisigaba esibalulekile ngoba emlandweni weNingizimu neAfrika mhlawumbe kuzobe kungokokuqala kube neqembu elicelebrate u50 years. Kubulandelayo we-IFP sekuyoba ngoka100 years ngo2075. Konke ke kumi ngomumo. Ukanti ke ukahlabisa ukwaphefumle ngelithi ngaphezulu kokuqaqambisa ukuqenqeleka kweminyaka yamanyathelo wokuzinikela kwe-IFP kwinguqu yeli, kodwa baza kuhlaba bekhangele ngezisombululo zokubeka uluntu ekukhanyeni mayelana nemibhodamo abasatshintshisana nayo ebenza bangayingcamli ncakasana inkululeko. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC.
Abahlali eFrance eMgungundlovu bamemelela umasipala waseMsunduzi kunye norhulumente wephondo ukuba phucula inkqubo yohanjiso lwamanzi nogutyulo lelindle. Okuna njengoko aba bahlali besebenzisa inkqubo yamabhakethi isusela ngo-2003. Ngemuva kweminyaka ngo-30 ukubusa uhulumeni wentando yeningi eNingizimu Afrika, kusekhona izindawo njengaku-Ward 18 eFrance ezithi zisasebenzisa uhlelo lwamabhakede. IFrance inezindlu eziningi zomxhaso ezakhiwa ngo-2003. Selokhu yasungulwa le ndawo, imizi eminingi isebenzisa izindlu zangasese ezingomahamba nendlwana ezinamabhakede athululwa ngabasebenzi bakamasipala kanye ngesonto. Baqala basilandela kanye ngesonto. Okay. Sebesilandela kabili manje ngesonto. Kuyenzeka futhi bangalilandi. Izakhamizi zithi lokhu kuhlukumeza amalungelo azo. Ngempela kusicekela phansi ngoba lo government esikuyena wasithembisa ukuthi kodwa kushawa u2025 uyobe engasekho umuntu osasebenzisa ibhakethi, but kule area nje empumelelo extension uya introduce kabusha manje uya increase uqale kancane kancane. It's more than 100, I think it's about 180 manje imizi esisebenzisa impela amabhakethi lawa athuthwayo. Ikhansela lendawo lithi zikhona izinhlelo umasipala anazo zokufaka amapayipi endle kuqedwe amabhakede kule ndawo. Isona sizathu lesa senza ukuthi yena siqhamuke neproject yama VIP toilets Ward 18. Unfortunately ama VIP toilets esinawo sisana ama VIP toilets awu 190 kuyona yonke iward, of which means iward yethu iaffecteke kakhulu ngento yani yebucket system. Ngemuva kombiko kamuva umcwaningi mabhuku umnyango wezokubusa ngokubambisana esifundazweni usuqale uphenyo oluthinta omasipala abathathu abadonsa kanzima okuhlanganisa noMsunduzi. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMgungundlovu. Libekwe kwikhaya lokugqibela eGqeberha iqala lomzabalazo nowayesakuba ngumphathiswa wezokhuseleko loluntu nonxibelelwano eMpuma Koloni uDennis Neer. uNeer usweleke ngolwesihlanu kwiveki ephelileyo emva kokugula ixesha elide. Ongasekhoyo uDennis Neer wazalelwa eBhayi neyaziwa njengeGqeberha ngoku. Wayeyinkokheli yabasebenzi elwela amalungelo abo ekwaqinisekisa ukuba abaxhatshazwa. Waye wabanjwa wangcungcuthekiswa ngamapolisa engcinezelo. Kwigalelo lakhe lokuzinikela ekulweleni inkululeko, usapho lukaNeer lumchaze njengomntu obeluthanda usapho lwakhe. Ebethanda abantu ekuhlaleni, ezixabisile i-comrades zakhe and esebenzela umbutho ngawo onke amaxesha. Inkulu baphathiswa yephondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane wenze intetho kumngcwabo kaNeer ekwachaza indima ayidlalileyo kwinkululeko yeli. Umthi omkhulu uwile. Silapha sizoqala emswaneni kodwa sizothatha amandla okuqinisekisa uba lo mkhondo awushiya ngasemva siya nawo phambili. Usebenzile utata njengetshantliziyo. Ngethuba kwakusekwa umbutho iCongress of the South African Trade Union, iCOSATU, ngo-1986, uNeer waba ngunobhala wephondo. Wayehamba phambili ukulwela imithetho yengqesho. Abasebenzi namhlanje sinalento sibiza uba yi-national minimum wage, kungekho msebenzi eMzantsi Afrika omele ukubhatalwa ngemali esezantsi kwaloo nto. Imisebenzi yakhe ushiya ngasemva unkosikazi wakhe, abantwana bakhe abathathu kwakunye nabazukulwana bakhe. Ndingumcebisi Silengile, indaba ze-SABC eGqeberha. I-ofisi yomkhuseli woluntu ayikabinasekela phantsi ixesha elingaphaya konyaka. Esi sikhundla savuleka emva kokuba wayesanukuba lisekelo Advocate Kholeka Gcaleka wachongelwa kwisikhundla esiphezulu ngoNovemba ka-2023. Imibutho yoluntu ixhalabile kuba isikhundla esibaleke kangaka singenamntu. Ngelokuqala lokugqoshelisa uchongwa kwesekela lomkhuseli loluntu laphatyalaka ngo-April nyakenye. Okongethuba owaguzulwa njengomkhuseli loluntu nwayisele ililungu le-EFF epalamente, uAdvocate Busisiwe Mkhwebane wayeyinxalenye yenkqubo yemvavanyo. Kwaye njengelungu lepalamente le-EFF wayengazange abudandalazise ubudlelwane bakhe nabagqatswa ababini kule nkqubo. Kwafuneka iqalelwe kwaye kwavavanywa abagqatswa abasibhozo ngoNovemba nyakenye, kodwa ayahambela ndawo. Imibutho yamalungelo oluntu ihlaba ikhwelo kwipalamente ikhawulezise le nkqubo.
having noted this the importance of having an interview process that has integrity and that is safeguarded, it is also important that the Portfolio Committee for Justice and Constitutional Development ensures that there is no further delay. Alo i-ofisi yomkhuseli luntu ithi ayimanga iyaqhuba nomsebenzi wayo. The Public Protector South Africa continues to carry out its mandate to strengthen constitutional democracy by investigating, reporting on and remedying improper conduct in state affairs. Kule veki komiti yezobulungisa ihlehlisile inhlanganiso apho lenyewe ibiza kushukuxwa ngenxa yokungafumaneki kwamalungu.